beautiful Samoa. O le whaalawiloa ina o Tagata Tafafao Maimoa I Totonu lava o Samoa, domestic tourism. O le whaamoemoe leo le malanga atu o le autusitala ma le au whaasalalau I Salafai, ina I asia mātaanga, ma au nanga o Tagata Tafafao Maimoa mai fafo, po le vasenga o turisti. O se ati na e lo o whenga I nei malu I tau le ma alofia, o na o le whaamai o le COVID-19, e pei o na moli mawina e le presidene o le whaalapo tonga o Tagata Tafafao I Savai, va e lua whaapoepoe kidlo. Beautiful people, laughing children, smiling from the mountains to the ocean. Samoa local tourists, yeah, I tend to have to see my family. But considering the too long away, to see my family, masalo ay relationship in final I tatu from the local tourism mo that why na pursue why mo never change but in Naomiale to this my on na yai fo de nang tay mo so why ya do ang na to this e man na ko I fatan malo dei mo ko put wa afa peo le mo kita wa nau ia le STA o mai ma lo ma fai le ma tu ia campaign e ese mai au ko tene como mai ma lo le la mai ma ko ia le product king iso va ia e supporting na people, laughing children, smiling from the mountains to the ocean. Na mawafo I le avanua, e tapa ai fi na ngalo au fai business tourisi I le motutele. Happy to greet you when the Pacific Ocean breeze. Yeah, trafitaya for ile officer tourisi le ni vai time vai o tatu tourisi for imatu tili na tufanga na futa wa itawati na ino business tourisi isa mo wa telefo isi na to for so ani mo na to for na ita mo fine. Beautiful islands this side of heaven. Ya, o te mineo lo ke lele lang o le official police I vai no mo te yonga le fa mo o le nga I tu nga ya wa fali le ia o le maka anga nungi ya ke lo la vai au ia se kala la ka ai o ke le so le official police o le fa nga yo ingo le fa da wi lo ingo maka anga fafu. Ina I ko so inga mai ma o mai tanga tolo le tina o ma te ko puangolo I nei feni o le ato e ni te a ko ma ko wan mo le pa le ia o le la awolo ia o le wa al ka muka ia e ska muka pa le al por ka muka mai papo e ka muka o Pengala matu ngaluenga ila awi de one o lo tau I de la ko ni de wa o la utang pai estava a koa mareo pa ka milo kingo le o le pengone ina ia da asia ma fakka pa I mo le ia la ia to Beautiful people, laughing children, smiling from the mountains to the ocean. We're proud to be Samoan, here and overseas. Happy to greet you with the Pacific Ocean breeze. Talofa means hello, Fa'afitai means thank you. Alofa ya te
says I love you. Beautiful people, beautiful sunshine. Welcome to our beautiful Samoa.